Hello DVC a zohtu a ngaitu lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. August ni 28 tiang thawng kan theihmi ka rak chim lai. Chin ramkulh chung pengkip ah COVID-19 runvennak checkpoint cu biatak tein an rengh ṭhan. Chin ramkulh chung pengkip khuapi deuh ah COVID-19 runvennak caah tuahmi khualuhnak kip checkpoint chiahmi hna cu August ni 27 thawk in biatak tein an rengh ṭhan cang hna tiah thawng kan theih. Chin ramkulh Tidim khua luhnak ah COVID-19 runvennak checkpoint cu biapi ngai in an rengh i leng a chuakmi paoh mask murhuh hman ding le a hmang lomi paoh dantat ding in nawl an chuah. Culawng si loin Hakha peng, Thantlang peng, Mindat peng, Matupi peng le a dangdang zong ah biatak tein khualuh chuahnak an chekhlat ṭhan cang. Cika khua khum-erhnak hmun ah hman dingmi thilri hna Chin Human Rights Organization nih bawmhnak a pek. Chin ramkulh Tonzang peng Cika khua ah COVID-19 zawtnak hrik an ngeih le ngeih lo zohchungnak hmun ah hman dingmi thilri cheukhat cu Chin Human Rights CHRO nih August ni 28 ah bawmhchanhnak an pek hna tiah thawng kan theih. Hi bawmhnak pekmi hna cu Chapet tlang, thil suknak, lutawlnak, SIM card le e-top up an si. Ramleng thawngpang ka rak chim lai. France khuapi Paris khua le a kiangkap khua ah zinglei suimilam 8 thawk in ramchung khuasa paohpaoh nih mask i huh dih ding tiah August ni 28 ah cozah nih nawl a chuah. Hi nawl chuahmi cu Paris khua pawngah a ummi khua pawl ah a ummi si hna seh, lam aa chawkmi si hna seh, cycle aa citmi si hna seh zulh dih ding a si. Hi nawl chuahmi a buarmi paoh cu Euro tangka pawng 135 dantat a si lai tiah cozah nih nawl a chuah. Asinain kum 11 tang ngakchia tlik zuamnak caah training a tuahmi, cycle cit zuamnak caah training a tuahmi le pum cawlcanghnak a tuahmi paoh cu hi French cozah nawlchuahmi in an luat lai. France ram August ni 26 suimilam 24 chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 5400 an si tiah DVB nih a ṭial. Chin ramkulh le Naga ram ṭhanchonak caah India cozah nih Myanmar ram cozah sinah USA dollar nuai nga bawmhnak a pek tiah Myanmar le India pehtlaihnak zung nih August ni 28 ah a thanh. Hi bantuk in bawmhnak a pekmi hi 2012 kum India Prime Minister Myanmar ram a rak tlun lio ah Chin ramkulh le Naga ram ṭhanchonak rian caah USA dollar nuai nga bawmhnak pek ding in cahren min a rak thut bal. Cucaah hi bantuk in India cozah nih bawmhnak a pek hi a si. India cozah nih Chin ramkulh he i pehtlaihnak ding, hleidonhnak ding le lamcawhnak ding ah bawmhnak a pekmi zong a um. Cu bantuk in Naga ram ṭhanchonak rian caah India cozah nih bawmhnak a pekmi a um. Nihin tiangah India cozah bawmhnak in hlei, lam, sianginn le ngandamnak lei caah bawmhnak pekmi rian dihlak 141 a si cang i India ram cozah nih pehzulh in bawmhnak pek aa tim tiah DVB nih a ṭial. Japan Prime Minister Shinzo Abe nih a rian a chuahtak tiah Japan cozah nih August ni 28 ah a thanh. Shinzo Abe hi Japan ram tuanbia ah Prime Minister caan sau bik a ṭuanmi a si nain a ngandamnak nih a tlinh ti lo caah atu bantukin a rian a chuahtak hi a si. Shinzo Abe nih a biapi taktakmi biachahnak hi i palh phung a si lo. Rammi nih na kan zumhnak kha a lak si loin ka lehrulh ve hna ding a si. Asinain cucu ka tlinh ti lo. Cucaah hi bantukin biachahnak ka tuahmi hi a si tiah Shinzo Abe nih a chim. Shinzo Abe cu August 14 Tokyo sii-inn pakhat ah a ngandamnak aa check i August ni 24 ah a ngandamnak aa check ṭhan. Cu hnu ah hi bantukin a rian a chuahtaknak thawng a than hi a si. Shinzo Abe nih kum 65 a si ah Prime Minister rian a chuahtak hi a si tiah DVB nih a ṭial. Hello, dawtmi nu le pa u le nau hna, tulio kan tonmi COVID-19 zawtnak hi a thian dih rih lo caah pumpak cio nih i runven ding le i ralrin ding rian kan ngei cio hna. Mah ruangah daithlang hna hlah usih, ralrin tein um rih ko hna usih. COVID-19 zawtnak i runvennak caah a ṭha bik cu kut ṭawl le thianhhlimh hi a si. Ti le saipiat in second 20 chung i ṭawl hna usih. Cun hand gel hmang in i ṭawl rih ko hna usih. Hmurhuh hi ningzah ding si lo, zawtnak khamtu si. Leng kan chuah tik zongah hmurhuh huh philh hna hlah usih. Hmurhuh kan hman tik zongah kan hnar le kan kaa ṭha tein a hup khomi hmurhuh hmang hna usih. Minung panga nak tam mibu hrial i zuam rih hna usih. Pakhat le pakhat kan i ton tikah peruk hlat in um khawh i zuam rih ko hna usih. Zawtnak ngeih le ngeih lo check kha ṭih hna hlah usih. A herh ahcun erhkhumh zong kha ṭih hna hlah u sih. Kanmah le mi zapi ca i zawtnak khamnak kha a si. COVID-19 kongah thawngpang vakvai le a dik lomi a tampi rih. I ralrin ding zong a tampi rih. A bik in Facebook kan hman tikah i ralring cio hna usih. Atu lio vawlei pumpi nih kan ton cuahmahmi COVID zawtnak kong he pehtlai in kan theihhngalhmi thawngpang hna he a dik tak ma dik tak lo timi kha hlathlai ta hna usih. Lungrang tukin zum hna hlah usih. Nawlngeitu le ngandamnak lei zung nih an chuahmi zulhphung hna kha felfai tein ngaih le zulh i zuam rih ko hna usih. A kumkhua upami ngakchia le nau a pawimi hna kha fak deuh le ṭha deuh in zohkhenh i zuam cio hna usih mu. Atu lio kan ton cuahmah liomi COVID-19 ruangah lungrethei tampi kan um. Cun kan u kan nau a simi atu lio ah a zawmi si hna seh, lunghrinhmi si hna seh, kan zohchuk hna ding a si lo. Kanmah nih kan bawmh cio hna ding a si ti kha sawm kan duh hna. COVID-19 zawtnak a neimi hna kha thazaang pek le bawmchan khawh i zuam hna usih. Nulepa hi kanmah sining cio in aa tluk ruangmi kan si. COVID-19 ruangah siseh, zeidang dang ruangah siseh, nautat deuh, zohchuk deuh le thleidan deuh ding kan si lo. Aa tluk ruang dihmi kan si ti hi thei zungzal hna usih. COVID-19 a karh lo nakhnga nangmah le keimah kan biapi bik. Cucaah nangmah le keimah nih rungvennak thawk usih. November nili ah tuah dingmi American chimnak ah Republican Party in American President aa zuam dingmi ah Donald Trump fehter ṭhan a si cang. Donald Trump cu amah a zuamcawhtu lian a simi Democratic Party in President aa zuam dingmi Joe Biden he President ṭhutdan an i cuh lai. Republican Party in Donald Trump cu 2020 American chimnak ah President aa zuam lai tiah fehter a si le cangka in White House hmai ah minung tampi nih duhlonak an langhter. Thimnak tuah hlan ah ṭuanvo ngeitu hna nih Joe Biden duh deuhtu le Donald Trump a duh deuhtu hna cazin an lak i nihin tiang ah Joe Biden nih a tei. Thimnak tuah hlan, a hlankan mi zapi duh deuhmi thimnak ah Donald Trump a sunghnak hi COVID-19 zawtnak a tawlrel ning, chawlehnak lei a tawlrel ning le American ramchung khua tampi ah miphun thleidannak a um tiin buaibainak a chuahmi ruangah mi zapi nih an duhnak a zormi a si lai tiah ramkhel lei ngiathlaitu hna nih an chim tiin DVB nih a ṭial. Rakhine ramkulh COVID-19 i runvennak le i thlopnak kong he pehtlai in Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi, Rakhine ramkulh Chief Minister U Ngi Pu, Rakhine ramkulh COVID-19 i runvennak le ramkulh ngandamnak lei lutlai Dr. Su Win Hlaing le COVID-19 i runvennak tlangrian ṭuantu mino phu in Saw Taw Mu e online in tonnak an ngeih lio ah Daw Aung San Suu Kyi nih hi bia a chim hi a si. Myanmar ram August ni 28 zinglei suimilam 8 tiang ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 628 an si. Myanmar ram chungah COVID-19 aa chawnhmi an tam biknak ram cu Rakhine ramkulh a si i minung 200 leng nih COVID-19 zawtnak an i chawnh tiah DVB nih a ṭial. COVID-19 zawtnak a um chung cu Rakhine ramkulh internet 4G line phihmi honpiak dingin Rakhine ramkulh mino nih cathanh an chuah. Nikhat hnu nikhat in COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karhnak Rakhine ramkulh cu internet line phih a si caah COVID-19 kong he pehtlai in i runvennak kong, i thlop ningcang kong le zulh ding nawl chuahmi vialte khuami nih theih khawh a si lo caah hi bantuk in cathanh an chuah hi a si. Myanmar ram cozah pehtlaihnak lei zung nih Rakhine ramkulh internet line phihmi cu 4G line a hon cang. Asinain 4G line cu khuami nih kan hmang kho lo tiah an chim. Cucaah hi bantuk in Rakhine ramkulh mino nih internet 4G line honpiak ding in cathanh an chuah hi a si tiah RFA nih a ṭial. Social stigma timi cu zawtnak pakhat khat kan ton tikah bianabia ah atu bantuk kan ton cuahmah mi COVID-19 zawtnak te bantuk kan ton tikah hin hi zawtnak a ngeimi minung asiloah hi zawtnak he aa pehtlaimi mi bu phu khat bantuk kha kan thleidan hna cun kan phenhei hna. Cuti kan tuahnak thawngin khan mizapi zaran sinah zalong tein an um khawhnak hnga ding caah a dawnkhantu ruahnak tuahsernak pawl kha kan ti duhmi kha a si. Hi bantuk in ruahdomh in chimmi bia pawl nih hin a pakhatnak ah mi nih an kan thleidan sual lai ti ruah ah hi COVID-19 zawtnak a ngei khomi mi pawl nih hin an zawtnak an thuh tawn. A pahnihnak ah cuti an thuh ruangah hin ngandamnak le rianṭuannak ah hin tam tuk a hnorsuan. A pathumnak ah hi bantuk in a thuphnawpmi an zawtnak ka ngei sual lai, mi nih an kan theih sual lai timi a thupmi pawl nih hin hi zawtnak a karhtu nak a karhtu an si nakhnga ding caah hin an nunning he an kalpi tawn ti khi si. Hi bantuk in ruahdom in chimmi bia pawl hi kan doh hna a hau. Cun na kan doh khawh ti a si ah khan cun mah COVID zawtnak kong he pehtlai in tuah ding tuah lo ding pawl kha ṭha tein kan zulh hna a hau. Cun a pahnihnak ah hi bantuk in zawtnak a si khomi pawl hi kanmah le kan nifatin te kan nunnak cio in a karh sualnak hnga ca biatak tein kan zulh hna a hau. A pathumnak ah zapi tein rianṭuanṭi i hi COVID zawtnak pi hi ramkip hmunkip sangkip innkip in khan ṭuanṭin kan dohṭi a hau timi pawl kha ka han vun chim ka duh. Hi ruahdom in chimmi bia sawsawh pawl nih hin COVID zawtnak he pehtlai in minung pawl kan nunnak a kan hnorsuan kan ti bantuk in kanmah mipi zapi zong nih hi ruahdom in chimmi bia pawl hi a loh khawh nakhnga ding ca kan i zuam hna a hau. Cucu zeitindah kan i zuam khawh CTC ahcun COVID zawtnak kong he pehtlai in tuah ding tuah lo ding pawl kha ṭha tein kan zulh hna a hau. Ti ko. Cun a pahnihnak ah hi COVID zawtnak hi sangkip innkip cun ramkip i fonh in khan dohṭi khawhnak ding caah a hmaan lomi ruahnak pawl kha dohṭi khawhnak ding caah rian kan ngei ṭi hna. Cun a pathumnak ah si ti si ahcun mah le pumpak cio in a hmaan rua lo, a si kho rua lo timi ruahmi pawl kha a si khawh chung hrial khawh kan i zuam hna a hau timi ka hin vun chim ka duh. Hi COVID zawtnak he pehtlai in kan holh rel tikah ralring ding tete an um. Cucu zei pawl dan si ti si ahcun atu COVID timi cu CO timi cu coronavirus kha duhnak si. Cun VID kha cu mah COVID zawtnak a chuakmi disease kha a ti duhnak kha si. Cun 19 timi cu 2019 ah a rak chuah caah khan COVID-19 timi an chimmi kha si. A rak chuahka te ah hi zawtnak rak chuahka te Wuhan virus in a chuakmi ti bantuk phunphai an ti tikah khan Wuhan chung Wuhan chung i a ummi khuami pawl Taluk a hlei in Taluk pawl kha vawleicung hmun kakip ah thleidannak an tong. Hei ti bantuk phunphai kha kan rak ton. Cucaah hi coronavirus in a chuakmi COVID zawtnak kong kan chim tikah hin hmun ti bantuk khua ti bantuk he pehtlai in chim ding a si lo. A pahnihnak ah zei si ti si ahcun hi COVID zawtnak a ngeimi minung pawl kha anmah minung tu kha va chim loin anmah zawtnak aa chawnmi an si hna ti kha chim len loin anmah nih an duhmi theng a si lo, asinain an vanchiat ruangah zei ka ti lai, an i chawnmi si timi zawnruahnak thinlung le a ṭha deuhmi lam a ṭhatdaknak lei in zoh in khan chim ah aa dawh deuh. A si lo si ahkhan cun mati coronavirus zawtnak a ngeimi na si ti bantuk kan ti si ahkhan cun mah zawtnak a ngei khomi minung pawl caah khan thinlung dornak, ngaihchiatnak, thazaang dornak tampi kha a chuahter kho. Cun a pathumnak ah hi coronavirus disease kong COVID-19 kong kan chim lai ti tik ah hin na chim hlan ah ka chim hnga dingmi hi a hmaan taktak ma, a dik taktak ma, khoika an dah ka lakmi, khoika resource in dah ka lakmi si timi kha ṭha tein na hlathlai ta a hau. Ziah ti si ahcun kan tonmi cu COVID-19 zawtnak a si le cangka tein COVID-19 kong sin aa ṭat le cangka tein mah hmuhmi paoh kha Facebook ah share, chimh, theih sai loin mi va chimh, va share ti bantuk mi va ṭih pek kha kan hmang tawn. Mah kha kan hrial tuk, kan hrial tuk a hau ding hnga dingmi si. A palinak a biapimi cu zei si si ahcun hi COVID-19 zawtnak aa chawnh sual nak hnga ding caah mipi nih kan i kilven hnga dingmi, mipi nih kan i runvennak hnga dingmi pawl thil tuah ding tu pawl tu kha biatak deuh in chim ding si. Bianabia ah hmurhuh hnarhuh huh ding, minung pakhat le pakhat pe thum hlat in um ding, kut i ṭawl lengmang ding ti bantuk pawl kha ṭha deuh in fak deuh in kan chim a hau dingmi pawl kha si. Phu cio mah le pumpak cio in tuah khawh a si rih hnga dingmi cu a si si ahcun nai kan chimmi midang nih an ruah khawh ruahdomh in an chim sawsawhmi bia pawl kha a si khawh chung zeitluk in dah kan zorter lai timi kha si. I phu pawl nih tuah khawh hnga dingmi a si ahkhan cun khoika dah hi COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in a hmaanmi information pawl kan lak khawh lai, mipi sinah zeitindah kan karhter khawh lai timi pawl kha i zuam khawh si. Bianabia ah social influencer timi minthang deuhmi minta min timi pawl zong kha hlan in khan hi COVID zawtnak COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in hin mi sinah a hmaanmi information pawl kha thanhter khawh an si. Cun kan sang cio kan umnak hmun cio ah zeidah tuah khawh rih si ti si ah khan cun hi coronavirus disease COVID-19 zawtnak in a dammi pawl te a dam ṭhanmi pawl kha an nung ko an dam ko hi COVID-19 zawtnak an hin a zawmi paoh hi an thi lo timi bantuk campaign ti ko hero campaign COVID-19 hero campaign ti bantuk pawl zong khi mah le rianṭuannak hmunhma zei ka ti volunteer a ṭuanmi cio pawl nih khan biatak tein khan campaign awareness activity campaign zong kha tampi in tuah khawh ṭhiamṭhiam a si. Hi COVID zawtnak he pehtlai in hin miphun pakhat thengtheng mibu pakhat thengtheng kha tar ka va tuah an chim phung a si lo. Hi COVID zawtnak cu mirum sifak mi thleidan hmang lo a taksa a rang a nak ti bantuk ahopaoh nih khan hmuh khawh a simi caah khan hi kong kan chim tikah khin annih khua theng ah annih sang theng ah ti khan chim loin khan mizapi nih ton khawh hnga dingmi a si. Cucaah mizapi te mi kan zapi tein i fonh in kan doh a herh timi kha mah approach tu in khan kan lengmang ding kha kan rian kha a si hnga. COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in theih sasai lomi ruahdomh in chimmi stigma kong kan chim i a donghnak ah vun chim ka duhmi cu si ah kan cu na pawngkam ah hi bantuk in ruahdomh in chim a hmangmi ruah a hmaan lomi a dik lomi information pawl a thanhmi an um sual si ah khan cun na hawikom na nu le na pa na inn pawng an si sual si ah khan cun thanh lo ding khan rak chim ve hna. Mah ya si ah khan cun mah kan thanh hrawng thawng in khan kan chim lengmang bantuk khan thinphannak ṭihnak kha a kai i zawtnak nak sa in khan kan ṭhihphaih kan kan i pakhat le pakhat kan i ṭhihphaihnak nih khan kan nunnak kha hna a kan hnawh deuh. Nangmah pumpak zong nih hi COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in thawngpang na hlathlai tikah a dikmi thawngpang hlathlai khawh i zuam. Hi bantuk in mi nih ruahdomh in chim khawhmi an chim sualmi te kha theih khawhnak ding si ah khan cun kanmah pumpak cio in hi an chimmi kong hi a hmaan ma hmaan lo, a dik ma dik lo timi hi kan tuaktan hmasa a hau bikmi si. Cu tikah thawngpang dik cu khakha dah kan lak khawh ti si ah khan cun Kawlram kan si ah khan cun Ministry of Health and Sport Camai Wunci Than ah tikah Camai in Akasa Wunci Than ah Facebook page ah khan nifatin te zingzan update aa tuah peng. Viber a hmang pengmi nan si ah khan cun mah Camai Wunci Than ah Camai in Akasa Wunci Than ah i an thawngpang pawl zong kha Viber in khan subscribe khawh kha si i kei zong ka tuah peng zing fatin te zanlei fatin te ma kha thawngpang kha ka hlathlai peng. Cun a pathumnak ah kan pawngkam i ummi Kawlca kan rel kho lo ti bantuk si ah khan cun Hakha a ummi Laiholh in an ṭialmi zumh awk a tlakmi thawngpang a hlathlaitu pawl sinah khan biatak tein ca an ca pawl kha rel khawh le hlathlai khawh i zuam hna usih. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu hi COVID-19 zawtnak kan doh tikah hin pakhat le pakhat i ṭhihphaihnak sa in pakhat le pakhat zawnruahnak le pakhat le pakhat upatnak le rianṭuanṭinak thawng hin hi, hi zawtnak pi hi doṭi hna usih. Cuti kan doh ko si ahkhan cun a rauh hlan ah hi COVID-19 zawtnak pi hi kan tei khawh lai ti zumhnak kan ngei ko. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra laimi September thla ni khazanak ni tong ṭhan te hna lai.